tüfekleri toplayıp bir taşın üstüne bıraktı kendini. Yüreği göğüs kafesini parçalayacakmış gibi atıyordu. Soluk alıp verirken kendine gelip sakinleşene kadar karşı kıyıdaki sazlıkların, ağaçların, derinin üstüne uzanan gözlerine, gölgelerine dikti gözlerini. İki kadının ruhunda kopan fırtınalara tezat bir dinginlikle akıp gidiyordu nehir. Sonunda denizine kavuşacaktı biliyordu. Hiç acelesi yoktu. Ya da buhar olup karışacaktı bulutlara. Farklı bir şey yapması gerekmiyordu. Huzurla akmaktan başka. Öylece hiç kımıldamadan oturdu uzun süre Huri. Baş ucunda ürkek dal gibi titreyip duran kuması da oturdu. Neden sonra dizinin dibine. Başını yerden kaldırmadan başladı anlatmaya. Ben senin bu kocana gönül rızasıyla varmadım abla. Babam zorla verdi. Ben Ahmet'i çok önceden beri seviyorum. Huri öfkeyle utanmaz seviyormuş. Askere gitmeden önce kavilleşmiştik. Dönünce beni isteyecekti diye devam etti. Duymazdan gelerek. Ondan başkasına yar olmayacağıma yemin etmiştim giderken. Ama senin kocan olacak hiç orada burada yolumu çevirip benim babamdan isteyeceğini söylüyordu. Nereye gitsen peşime düşer oldu. Senin bir şeyden haberin yok. Fadik teyzeye benim onda gönlüm olduğunu söyletmiş babama. Yalan. Anama yalan söylüyor. Benim gönlüm Ahmet'te desem de lafımı dinletemedim. Biliyor musun? Ağzı iyi laf yapar kör olacağız. Babamı kandırdı. Sulaktaki tarlayı da başlık parası olarak verince babam ne gözümün yaşına ne ölürüm kendimi tehditlerini aldırmadı bile. Zorla bu babam olacak yaştaki adama sattı beni. Senin canın ne kadar yandıysa ben o eve gelin gelince benim canım da o kadar yandı abla. Ya Ahmet, ya Ahmet, onun canı hiç yanmadı mı sanırsın? Askerden geldiğinde ben senden geçmem, kaçıracağım dediydim. Ama hamileydim, yüz vermedim. Ben evliyim artık. Bırak peşime gidin. Mendebur herif. O gece beni dövdüğünde çocuğumu düşürdüğümü duymuş Ahmet. Kaçmaya karar verdik abla. Engel olma. Biz sevdalıyız birbirimize. Hürünün önünde diz çöktü genç kadın. Gözlerini gözlerine dikti. Sicim gibi yaşlar dökülüyordu. Sen de bilirsin sevdalanmak nasıl bir şeydir. Ananı babanı hiçe saymış. Kaçmışsın bunu. Dedi Huri. Kaçtım da iyi halt ettim. Daha çocuktum ben. Bilmiyordum neyin ne olduğunu. Şu haline bak be ablam. Daha 30'unda bile değilsin. Suratın kurak tarlaya dönmüş. Daha kendin bebeyken elin 2 tane bebesini büyütmüşsün. 4 tane de kendinin. Ben de mi gireyim kara toprağa yaşarken? Ani bir hareketle yerinden kalktı Huri. Yürü. Yürü dedi sakin. İncinmiş bir ses tonuyla. İki kadın hiç konuşmadan başlarında yan yana köye geldiler. Başlarını kaldırmadan...